Maailm on lava ja mehed, naised, kõik vaid näitlejad. See on Marelle. Mina siis olen lasteaiaõpetaja ja hobi korras siis tegelen näitlemisega. Võib-olla mäletate seda Telia reklaami. Siin osales ka meie loo peategelane. Kas märkasite? Ta oli täpselt siin. Marelle on taustanäitleja. Taustanäitleja on inimene, kes paneb filmis ja televisioonis kaadri elama, et peategelased sõna otseses mõttes tühjas ruumis ei mängiks. Enamasti näitleb taustanäitleja, nagu nimigi ütleb, taustal. Täpselt nagu Marelle siin reklaamis. Oi miniseeri, miniseeri, oi üle meeli tänapäeva loo. Kui sa oled nagu tausta peal parajasti, siis sa ei tohiks silma torgata. Kui seal on ütleme teised ka ja mass või selline, sa peaksid olema enam-vähem samamoodi. Treeningsaal, tour the walk! Ma ise nagu üritan hästi lähtuda päris elust, et kuidas nagu sellises olukorras peaks käituma. Ja nüüd küll rohkem lennata ei meeldi, pange turu, et kinni tagasi jaka. Tema tõsisem taustanäitleja karjäär sai alguse tänu sellele mehele. Või kes iganes otsustas Christopher Nolani viimasest teosest osa Eestis filmida. Sinna võttele sattus ka Marelle. Massitseenis olin. Ma ei oska öelda, mis seal siis nagu juhtus, aga mingi asi oli, mis suurendas seda hubi. Et jah, tõesti peale seda ma hakkasin väga aktiivselt käima. Pärast juunis toimunud Teneti filmivõtteid ongi lasteaia õpetajana töötav naine veetnud kogu oma vaba aja taustanäitlejana. Isegi suvel, kui on ilus ranna ilm, siis ma pigem lähen võttele, kui on võtte. Nii filmitigi eelmisel aastal Eestis ilmselt vähe projekte, kus värske näitleja Marelle poleks osalenud. Siin. Õppenõukogu liige olin. Siin. Ma olen siin. Ma olen giidi mänginud, patsienti mänginud, parmu, laipa laibakapis. Politseid olen mänginud. Ülekuulatavad, väga erinevad rollid on olnud. Teinekord on ka juhtunud vahel seda, et on samal päeval mitu võtet. Olin Telia reklaamis ja siis oli pool tundi, oli paus ja siis läksin sinna, aga mul ei olnud neid riideid. Õnneks ma olin nagu tuttavatega, kes ka seal olid läbi rääkinud. Ja siis ma sain sellised mingid metal riided. Siin pool ma nagu olin, ma ei tea, kas vilksamisi näitab vahepeal või mitte. Kindlasti on juhtunud ka seda, et ei ole siis jäänud peale monteerimist. Sa kunagi ei tea, mis on see lõptulemus. Peamine koht, kus taustarolle jagatakse, on Facebooki lehekülg Pean saama näidelda, muidu suren. Ma sellest lehe pealkirjast saan ka nüüd väga hästi aru. Põhimõtteliselt ongi niimoodi. Näiteks siin otsitakse tõsielusarja, otsib peresid. Ranna Maija, kes tahab, saab kandideerida. Mulle rohkem ikkagi pakuvad huvine, et sellised variantid, kus ma saan näidelda. Näitlemisest vaimustusse sattunud Marelle võttis asja tõsiselt ette. Läks sügisel kahte näiteringi ja harjutab kodus pidevalt, et paremaks saada. Põhimõtteliselt vaatan YouTubeist videosid, loen raamatuid. Siin õpetatakse nutma, see pisaratega nutmine, seda ma kahjuks ei oska, veel vajab harjutamist. Ma hakkan praegu mängima sellist näitlemismängu. Sa pead jäljendama seda emotsiooni, mis siia ekraanile tuleb, et kui tuleb kurb nägu, siis sa pead tegema kurva näo. Kui on vihane nägu, siis vihane nägu, kui on rõõmus, siis rõõmus, kui on üllatanud, siis üllatanud. Ma hakkasin hästi palju aktiivselt kandideerima, harjutama neid eri oskuseid. Iialgi ei tea, mis siin pannakse tegema, siis ma arvan, et hea on, kui sa arendad ka mingid selliseid oskusi, mis on võib-olla sul nagu nii hobid, mis võivad kuidagi nagu kaasa aidata, näiteks mingi ajastu filmis, äkki on vaja kunagi ratsutamisoskust või vibulaskmisoskust. Suvel siin oli näiteks mingi viikingite film või reklaam ja seal oligi konkreetselt näiteks nõuded, et pead oskama vibulasta või suksed asjad. Viimased aasta aega keerleb Marelle elu tõesti suuresti ümber näitlemise.
Isegi tema auto on igal hetkel valmis järgmiseks taustatööks. Mul siis ongi põhimõtteliselt mingid võtteriided on nagu valmis, on ka kingad näiteks pluus. No siin on ka erinevates värvitoonides. On ka suppüksid, pruunid ja mustad selles mõttes, et see tõesti nagu, noh, kõik läheb vaja, et sa ei tea kunagi. Asi näiteks, mida mul hetkel veel ei ole, aga mida ma plaanin osta, on kombinee, sest ka seda võib vaja minna. Noh, on ette tulnud, et mul ei ole nagu, näiteks olnud, on vaja läinud ja ei ole noh, olnud ka sellel kostüümi kunstnikul. Kuigi tausta näitlejatele makstakse vahel ka tasu, on enamasti tegemis siiski hobiga, mille peale harrastajad pigem ise kulutavad. Mõned välismaa reklaamid võivad küll sulle päris hästi maksta. Ja rohkem sa käid ka, seda lihtsam on saada ka sellistesse, et mis maksavad võib-olla teine kui rohkem, et ma ei tee ise seda nagu raha pärast, et mulle lihtsalt meeldib see. Päris näitlejaks saamisest või suurtest rollidest Marelle enne Teneti filmi ei unistanudki. Väiksena oli küll selline juhus, et umbes viiendas klassis. Mind pandi siis või tahtsin ise minna, seda ma ei mäleta, näiteringi. Ma läksin sinna, mulle öeldi, et sa pead mingit koera või kassi mängima. Siis mulle ei meeldinud see ja siis ma tulin ära ja nii jäigi. Täiskasvanu oskab loogiliselt mõelda, et kui sa hakkad sellega tegelema, siis ilmselgelt keegi sulle kandikul mingit peaosi kohe ette ei kanna. Aga laps ei oska seda nagu mõelda, et sa peadki alustama võib-olla sellest koerast kassist, mis on koha arendav ja siis järjest edasi. Kuldsed sõnad. Nii mõnegi praeguseks maailma kuulsaks saanud Hollywoodi näitleja tähelend on alguse saanud just väikestest rollidest taustal. Näiteks siin möödub filmi peategelastest nüüdseks kahe Oscariga värjatud René Selveger. Siin taustal aga tantsib Sylvester Stallone. Ja seda kaadrinurka näidab noor Brad Pitt, kes muuseas möödub peategelases ka siin. Ja näiteks ikoonilise Marilyn Monroe filmi karjäär sai alguse siin taustal aerutades. Kümnekesi! Kuigi Marelle jaoks on praegu tegemist veel hobiga, ei ütleks ka tema suurtest rollidest ära. Loomulikult oleks tore. Miks mitte, kui tuleks mingi pakkumine. Kui sa üldse tahad ise nagu mingeid paremaid rolle saada, et sa pead ise nagu arendama ja õppima kogu aeg ja käima aktiivselt ja päris nii ka ei ole, et nagu täna hakkan sellega tegelema ja nüüd antakse sulle peaosi, et seda mitte. Tundub, et Marelle sihikindel töö tasus ära. Pärast mitmeid kuid taustal olemist sai ta lõpuks ka ühe suurema rolli. Enne olid mingid mõned laused ja niimoodi siin seal olnud ikka, aga see oli nagu kõige pikem. Ta oli mu parim sõbrants. See on vähim, mida ma tema jaoks teha saaksin. Aga miks kättama? Siin ka ise kui vaatad, siis järgmine kord teeks nii mõnega ise teisiti. Selles mõttes on hea nagu vaadata, et ise analüüsida. Kas Peritil oli kellegagi enne kadumist suhe? Ta ei rääkinud sellest. Ma ütleksin neid lauseid juba teistmoodi ja... Jätsite mulle eelmine kord midagi rääkimata. Need ja silmi pilgutaks vähem. Ma olen analüüsinud seda juba sellepärast, et mõelnud, et mida eelmine kord teisiti teha. Üldjuhul keegi sulle ei ütle, et sa tegid seda valesti. Pigem on see, et ma ise vaatan neid videosid ja ma saan nagu sellest aru, mis ma valesti tegin ja üritan õppida sellest. Mida rohkem sa teed neid asju, et siis sa nagu ise ka õpid endast ja saad targemaks ja põnevam on endal. Marelle seni suurim roll oli eetris 12. märtsil, päev enne eriolukorra algust. Nüüd on tema taustanäitleja karjäär praktiliselt seisma jäänud või interneti kolinud. Ja viimne vaatus. Lõpplauluks, veidral sündmus rikkal lool, on teine lapseiga, unustlikkus. Selline, et küsim analoog maailman lava ja selle ma siis saadan ka ühte projekti, et mis läheb siis mingi interneti saadepili olema venekeelne. Võtteid ei ole, siis ongi praegusel hetkel tegelikult korraldatakse selliseid võtteid, et sa kodustad ise video ka. Nendes ma olen osalenud. Palju kui ma olen kuulnud ka mitmed seriaalid alles jätkavad sügisel ja praegu on väga üksikud kuulutused olnud. Loodame, et see möödub kiirelt ja saab jälle võtetele ja normaalsusesse tagasi.